Hello everyone, good morning. Jotono phung kaham, norok bahai tongbai kha khai, jotono kaham tongbai na. Kini to ang vlog ri maliya. Aboni reason bo nangno olo sai khana do. Hingke phung ayo chwng tini buma bwsa do tin bwsa 7ta, 6:45 digin bwsa lai kha buma bwsa. Bwsa lai. Hingke jotono cha rok nungkha, hingke to cha nungliya. Hingke mai tubuk se khe hingke, hingke ama tabuk mai songwi tongo. Hingke tei mungsa ya hingke se bok se khe hingke. Hingke kisim se manwi khuni sujalai tongmani suya khoni kabui. Tabuk sakala bwsa twi phaikha nogo, hwnkhe tabuk kheno hani oro bupha bwsa. Phunukdi phu bono. Mister Singh to thwi bwsai phungo ya cha rwno tei thwipre cha oro rogwi tongkha, bwsai twi ta oro mokol rwkha. Ama khe sakala bwsa narwk tongsi hai se nang khe nokni kamrok pai paikha ta tabuk sudu ri chum sona tongkho. Doti bwsa man bagwi sakla bwsa tak muktwi phaijagwi tongkha. Mwkhango tei phira twi ri rwkha ang. Mwkhang susai ri rwkha ta. Tei khoroksa muktwi haijagwi tongkha. Mobile naima naima. Mamam. Sakla. Sakla bwsano. Charwi oro rokholai tonglaimani buma bwsa mobile nailai. Nama? Phungayo beru beru hini phaijak si bo. Phungayo beru beru hini phaijak si biscuit rok chawi. Ui. Ama o mai mui songbai ya, tabuk tei mungsa songwi tongo. Tei mungsa ayojon khai tongo. Ya. Sakla bwsani ri chum rok sui. Miya oro je Kali Puja ni dosomi khaimani ang miya to vlog khailai hinwi samani. Ke miya mwtai khipka bwla dosomi khaimani rong rok silaimani Mister Singh ni ri rok susai rwbaikha. Susai tabuk ang oro mai khuri achuk phaikha, mai chagana 2 minute baki 11ta tamwi tongo. Mo hikhe babu miya wak bahan tumani 500. Chanai si bo ang babu khe ama to chaya. Phone ni nai nyakha mosling dengmani miya horo chakha. Ta phungai phone ni nai nyakha. Mo hikhe ta phungai ama toktwi bai alu somani khe phantok mosling dengkha, phantok mosling khe ta butai naliya. Di boro chasiwan. Ama i sakla bwsa khe he. Ama sakla bwsa narwgwi tongkha hai khe ang ri rok sui hai kha ta. Sui waisa nai ang lamai ri bai kha. Mister Singh no phone khaikha maisa phai de man phaiya bo ayang Kali Puja ni hisab khai tongo. Baba no twi tukui chari rekha, kabui tongkha, chari pai manla, kabuno camera chakha khe bo tabukhe, kama hamwi thangkha, kama hamwi thangkha. Tabukhe bono muthwi risinai, kabo chabai kheno, tei kisa rwdi hinwi hinkhe chwrai ble bo ok pungmani siya, chwng bono kaisa ojon khe ma charinai. Camera chakhe ang kok chakhe bini kama hamya tha. Yang thudai khai paikha, tak sakla bwsano muthwi rwgana sal bo chugui tongkha, 12ta 28 tamwi tongo, nok hukrok hui aphano twi tukuna hinwi tongo. Baba le sakla ne, yoko kha nwng tak thusinai hinwi sadi. Ang tabuk thusinai, gunu gunu hinchinai hinwi sala baba. Gunu gunu hinchinai ang tabuk, da? Ma? Sakla. Sakla bwsano muthwi nok hukrok. Phalai paikha kona begena. Abo se bao phai rwkha. Wansukmani nok rok khunai. Babuni bwskango tei nok khui maglak tini. Naigana. Ephano amano sungwi tamo khaimani jon. Bobo sok paikha. Nok rok joto phari pai baikha. Tak tamwi tongo. 1:10 twi tuknani bo wngwi tongkha. Bo khe tabuk Agartala thanai. Twi tukui phaiwi khela wngwi tongo. India bai Netherland da tamo jani khela laptop o khe thebai kabui inogo phai rogo phaikha ta borok onogo khela nainai ba onogo rogo liya sakla bwsani gana abo sakla bwsa waisano rak phai kabui tongkha tangwi jani saisi manliya bwkhak somwi thangkha khe bamwi se bini kama rok hamri tabuk oro twi mokle rwkha ani gana bwsa. Mokol rwkha khe thuka. Tang khakama phaiba kapkha saisi maliya. Tabuk oro chwng buma bwsa rokolai tongo aro Mister Singh hinkhe tamo khe phungaio nogo phai mai chakha miya Kali Puja ni hisab bo khailaikha borok. 11ta dige mai chai tabuk khe gari talang Agartala thangkha. Kama twi tugui paikha tak babu twi tugna thangwi tongo. Babu twi tugna thangwi tongo. Babu twi tugui haikhe mai chanai ama twi tugui paikha. Buma bwsa thuni tabuk si bwsa ang sakla bwsano khe ama talangwi thangkha o nogo. Khe ang tabuk thangwi mairok chagana diboni mai se kho. Salbo thangwi tongkhaini sai mano ang tak tamwi tongo 5 minute baki 4ta. Tho diboni mai se jagana diboni mai se oi sakla bwsano twi kisa bena nokhonai ama ring sukha bwsa bwsa ring. Uff, sala thujagani sala thukhe sorry. Khela nailai tonglai borok ni nogo. Sakla bwsa sijak hwnkhe amra ringwi ri rohorkha sakla bwsano. Ano thani. Okhorlaikha buma bwsa beru beru phailaigana. Ama bai ang gate phaising phaima khe. Gate phaising phai tongo ama bo. Tei boro thangjanai chini ba jaga kaisa no Pinky songna ro. Dong aro thangnai ta. Nama? Phul phul khe jolphui bwhango, jolphui busuk tor khaina nai tong. Borokni jolphui bwhango, jolphui torwi tong. Belai helaikha bo ama sa phai rasuk laikha, sanja bo wngkha. Ama kheno hani tam khai tong. Nono phunugwi tong. Bola hani. Gate tola o pura hasing kai tong baikha. Kikhi nosto khai pai ani chini gate no. Hai wngwi ama balti bai twi talangwi hui tong. Sakla khe. Olo, baba khe. Olo. Mwah. Sakla bwsano charwi tongo ama. Ang sakla bwsano tong ko. Banno wasigwi. Yakno lamani ne. Banno wasigwi han dustumi kari tong. Ei suno. Mama. Sakla le. Hai mangno bo. Sabai khe ban bukhukno wasingnai. Sanja wngwi ama satrai rok khe sogwi paikha. Ang khe rasu kisa muri chamani. Tabuk. Duto buya, duto buya, duto buya khe yokjak bini nana nahanai. Ama khe ri rok thepi tongo. Bo khe nahanai tongtu. Bini nana no. Baba buko. Ugli, ugli, ugli. Sokpaikha Mister Singh phungai Agartala thangmani. Phungai tamo dibor ta. Phungai dibor. Sakla bwsa bini baba no naina. Kaku. Kaku na. Kaka kwrwi. Wngko Mister Singh chana twi hayo tabuk. Piyas ri bul de hinwi khe bul kha. Bokha tabuk yakung yak suna thangjak. Mo hwnkhe amani bagwi. Sakla bwsa. Ani baba. Bono tabuk mobile o cartoon thepe rwnai. Hai sara. Chwng chai malai glak bo tak sajon hoite tamjani jalogwi tongkha tini. O lachiya sakla bwsa kabwi tong nukha da? Ha, sakla bwsa kabwi tong lachiya? Ha, baba? Jalok sugwi tongkha tini tamjani i salni nomwi bono Kali puja o tikhlaijak ka horo. Hwnkhe ba tabuk horo kheno jalogwi tongkha ta tini mal kheno jalok sugwi tongkha bono sari muthungwi rwgano. Tak tamwi tongo sara tata bis tamwi tongo. Gama bo ayang sakla bwsani bagwi songwi twi oko tabuk thanda khai tongo. Mister Singh khe ready rok wngwi okhorkha. I je Kali puja wngmani khe rang bara wngkha, abono borok tini chalainai ta. Abo thangkha. Nini baba, babu khe ayo kakai kakai chai phainai. Kakai chai phainai. Ha? Teisa wngkha tho. Da, thanda wngya kho, thanda wngkha sakla bwsano sari. Muthungwi rwsinai. Tamjani aswk jalogwi tongkha saisi maliya tini. O ani dol bai kisa video call khai hamri tongkha. O ani dolni bo bwsajwk sijak hai khe ba. Kukui sijak hai khe ba na baba. Toni rwkha ta bini moi. Ang no toni rwkha chwrai kabwi tongkha sari muthudi hinwi toni rwkha ta. Sakla bwsano sari muthwi ukang Maggi swnam tongkha fry Maggi tini khe. Papor, toktwi, alu rwui. Hinkhe kama bwsai tongo, Mister Singh bo sokphaikha. Ya tam problem wngwi ang vlog rwliya, amorokno sanai sanai tongwi no hinwi sajakya. Tamo wngkha swkang vlog to norok nukha na, chwng je horo mwtai nai nokhormani Kali puja ni pore dino, o dino mo Mongolbar din tongmani to. Hinkhe ang o dino khwnai rabi okhorkha, haiphano khwnai bosok duli dajakliya, mane khajupan khai najakliya ta. Ramman ba khwnai bosok ba haikhe kwlai tongnai bwle. O dino okhormani ang nobar nangwi phaikha. Hai wngwi miya budbar tongmani ang miya phungai thwi bwchamani hoitono ani sori aram nangya, sori rengma hai, sori durbol durbol wngwi. Aboni bagwi ang vlog bondo khainani ani sori riya wngwi tongkha. Khe sapung hai khe thangkha, sari phanjang khe luma hai se sori rok sakrubwi tongo se. Thangya aswk ani sori jui cheya wngkha, jui cheya wngkha. Khe ama ano kulumni bithi chari rwkha kaisa, cha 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 di, lumna swkang chama hamo chwrai gwnang rok. Pore khe chwrai kosto manai si lumna swkang bithi chaina di. Aboni bisingwi bo o Mongolbar dino horo o mwtai rok nai hai Kali puja o thang guri rok phai sakla bwsano dewal gana twi muthura de mani sakla bwsa kirijakma hai wngwi o dino horo kisa kheno kisa sisao. Tei kirima rok de hapkha hinwi bono suklainai hinwi o je jetha Chwng sob somoi sakla bwsano suklai o jetha ang phone khai saka sano jorao sakla bwsano kisa suklai thangdi hinwi. O jetha phai sakla bwsano suklaikha. Sakla bwsano khe kunu phano se wngya hai khe ani bo tamni sori aram nangya ang khe suklaijagwi nawan hinwi suklaijakmani khe o mayo ani khe pura nobar nangwi tong sukha ta. Abo bahai khe saiman do mane jetha je somoi suklai o somoi o jodi muktwi phai hinwi siya da khe abo siya khe uansukdi bo kunu kisu ongkha. Khe siya khe uansukdi kunu phano wngya khe ano suklai phuru mut pas bar siya khe jetha khe pore jetha sao ta nobar nangkha hamwi thangan kunu wnglak ta uansukdi. Hwnkhe aboni pore se ani sori kisa aram nangma hai wngwi bo budbar din o dino mwtai bo khibnai khe sudo aro thangwi 7:30 dige thangwi 8 dige phai paikha khijur chawi phai paikha ang o din to kunu vlog khailiya aboni bagwi o mwsalaimani rok phano kunu ang video khailiya ta mwtai khibmani pore o dino 10 ta no mwtai khibi rwkha chini ino club ta. Hwnkhe aboni ta haini bagwi ang vlog khailiya ami hwnkhe tho tini bagwi e video aswk jora no khana tei kisa kwtal video tei norok bai dotino malai tong jotono tata.